Akın Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhaba. Şimdi siz Çanakkale'den geliyorsunuz. Evet. Biz bugün size horlama protezi yaptık. Aslında Evet. Normalde ben horlama protezini hasta kullandıktan sonra video çekiyorum. Değerlendirme yapıyorum ama bugün farklı bir şey yapmak istedim. Çünkü insanlar merak ediyorlar. Hani şehir dışından geliyoruz, bu iş nasıl oluyor vesaire gibi. Bunları anlatmanızdan önce bir de sizden şunu isteyeceğim. Şimdi siz yoğun horlama ve uyku apnesi şikayet olduğunuzu söylediniz. Evet. Şimdi buraya gelmeden önce ne gibi sıkıntılarınız vardı? Hangi tedavilere başvurdunuz? Sonra bize nasıl ulaştınız? Ve bize ulaştıktan sonra hani bugün burada neler yaşadınız? Evet. Bunları kısaca anlatırsanız sevinirim. Tabii. 2014 yılının 6. ayında itibaren eşim tarafından fark edildi. Bende uyku apnesi oldu. Çeşitli hastanelerde, Beykoz Devlet Hastanesi vesaire buralarda yatışım yapıldı. Ağır uyku apnesi olduğu çıktı bende. Bunun da tedavisinin CPAP makinesiyle olacağı söylendi. 10 bar basınçlı CPAP makinesini bana verdiler. Lakin ben birinci sene kullandım. İkinci sene itibariyle yüzde deformasyonlara mal oldu. Maske sizi rahatsız mı etti? Çok rahatsız ediyor. Zaten sağ tarafa sabit yatabiliyorsunuz. Maskeyi çevirmesi bayağı bir teferruatlı olduğu için hava basınç birimi 10 bar, lakin nefesinizle beraber ses artınca yanınızdakini de tabii rahatsız ediyor. Ne yapabiliriz diye düşünüyordum. Bunun yanında yumuşak damak operasyonu geçirdim. Onu ne zaman geçirdiniz? Bu geçtiğimiz Mart ayında Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde ameliyat oldum. Ondan 2 sene önce de burnumdan konk operasyonu oldum. Hava kanallarını açalım diye. Lakin bunlar bana cevap veremedi. Mesela operasyondan sonra bir rahatlama falan oldu mu? Yok hiç olmadı. Aynı yine CPAP cihazına devam edelim dendi. Ağır bir ameliyat olduğu söylendi. Kademe kademe gidecek. Ben de yani fazla da istemedim cerrahi müdahaleleri. Ama ta ki işte sizi görene kadar. Evet. Sizi hep takip ediyordum. Yaklaşık 2 küsur yıldır takip ediyordum. Ve gelen hastaları da görüyorum. Benimle aynı konuda muzdaripler. Şansımı deneyeyim dedim. Teşekkür ederim size de. Sağ olun. Açtınız kapıları. Bu sabah geldim 9.30'da. 9.45'te benim için operasyon başladı. Operasyon derken aslında yanlış anlaşılmasın. Bir sayı eksik olmayın tabii ki. Yani, tabii ki. İşlem diyelim. Tabii işlem diyelim. Doğru söylüyorsunuz. Protezimle ilgili. Evet. Saat şu an kaç? Saat şu an saat 11.30. Yani yaklaşık 2 saatlik bir süreçte yapmış olduk protezi. Çok teşekkür ederim. Elinize emeğinize sağlık. Peki neler yaşadınız burada? Bunları anlatır mısınız? Yani mesela gerçekten zorlandınız mı bu protezi yaparken? Yok hayır. Yaparken ya da neler hissettiniz? Tabii şöyle ben umutla geldim. Gerçi sanmıyordum bana bunu hemen olacak, bitecek, bugün git, yarın gel, eski prosedürler. Ama yani 2 saat, 2,5 saat içerisinde bitti. Karşılanma iyi, eksik olmayın, siz canı gönülden davranıyorsunuz. Bir abi kardeş gibi, doktor hasta diye değil. Siz de gerçekten eksik olmayın. Bakalım deneyeceğiz, göreceğiz. Açıkçası ben her şeyin iyi olacağını düşünüyorum ama tabii ki siz kullanmadınız. İnşallah. Bundan sonra zaten takipte olacağız. Evet. Herhangi bir sıkıntı olursa tekrardan geleceksiniz. Evet, teşekkür ederim. O zaman güle güle kullanın diyorum. Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Ben teşekkür ederim.